Salah satu upaya iblis itu untuk menyebabkan manusia tergelincir melakukan dosa melalui at-tazyin. At-tazyin itu penghiasan. Namanya sesuatu dihiasi akan menjadi indah, dan bila indah maka manusia akan tertarik. Seperti contohnya yang berlaku kepada anak-anaknya Nabi Yakub alaihissalam. Ketika ingin melakukan pembunuhan kepada Nabi Yusuf, dia tahu bunuh itu dosa. Untuk memberikan excuse perbuatannya melakukan pembunuhan yang itu dosa besar, dan itu keinginan syahwat dan hawa nafsunya karena hasad dengki kepada Nabi Yusuf, dia tahu perbuatan itu dosa, dia tahu perbuatan itu salah, dia tahu perbuatan itu dimurka oleh Allah. Mereka bukan tidak beriman, mereka beriman, tahu mereka itu perbuatan itu salah. Tapi untuk membolehkan melakukan perbuatan yang salah dihiasi dengan harapan, yaitu mendapatkan pengampunan dosa. Kita bunuh saja, lepas itu kita menjadi orang soleh, kita taubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Paham dong? Macam orang disediakan racun dengan obat kepada racun ini, ya kan? Jom kita makan racun itu, lepas itu kita minum obatnya. Loh, kalau daripada awal-awal tak minum racun kan tak perlu minum obat. Logiknya kan begitu. Tapi karena ini akal sudah termakan oleh hawa nafsu, marah, dengki, dan hasad, dia lakukan untuk melakukan pembunuhan, maka dijadikan solusi oleh syaitan. Tak apa bunuh, nanti kamu taubat. Macam sekarang juga, tak apa curi, nanti pergi haji. Tak apa rasuah, nanti pergi umrah. Tak apa buat, nanti kamu sedekah. Tazyinul a'mal, dihiasi supaya orang melakukan perbuatan dosa, tapi dia dah pikir, aku nak mencuri, lepas itu aku nak taubat. Aku nak rasuah, lepas itu aku nak sedekah untuk bersihkan dosa rasuah aku. Dan seterusnya. Ini bahagian daripada tipu muslihatnya syaitan untuk mengganggu manusia supaya mereka berani melakukan perbuatan dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Nawaina at-ta'alluma wa at-ta'lim wa tadhakkura wa at-tadhkir wa an-naf' wa al-intifa' wa al-ifada wa al-istifada wa al-hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa ad-dalalati ila al-khair wa ad-du'a ila al-huda ibtigha'a mardatillahi wa qurbihi wa thawabihi, amin Allahumma amin. Pada ayat-ayat yang lalu Allah Subhanahu wa taala memperbahaskan tentang cara ciptaan Allah Subhanahu wa taala kepada manusia daripada tanah, lalu dihembuskan pada tanah itu ruh, dan menjadilah manusia yang sangat istimewa. Manusia tanpa ruh, tidak ubahnya adalah tanah seperti mana yang kita pijak. Tak ada nilai pada manusia dari segi fisikalnya, karena asal usulnya daripada tanah. Kemuliaan yang ada pada manusia karena rahasia ruh yang dihembuskan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga dengan ruh itu manusia mukarram. Selain daripada kemuliaan manusia pada ruh, tidak ada bezanya dengan makhluk-makhluk yang lain yang juga akan dimakan tanah. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daripada tanah kami cipta kamu, kepada tanah kamu akan kami kembalikan, dan daripada tanah kami bangkitkan kamu. Oleh sebab itu, kemuliaan manusia ini terletak kepada ruhnya. Atahsabuna annaka jirmun saghirun wa fika intawa al-alamul akbaru. Adakah kamu menyangka kamu ini makhluk kecil sementara tersimpan pada diri kamu rahasia alam semesta ini. Artinya manusia ini dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala makhluk yang untuk mengetahui Allah melalui tafakkur atas alam semesta. Diciptakan alam semesta ini adalah karena manusia, yaitu dengan bertafakkur, dan tafakkur bukan dengan jasad akan tetapi dengan ruh. Fa anta birruhi la bil jasadi insanu. Kamu itu menjadi manusia yang sempurna dan mulia dengan ruh, bukan dengan jisim, bukan dengan badan ini.
Oleh sebab yang demikian dikatakan oleh Allah dalam Al-Quranul Karim ketika menciptakan manusia, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي. Ketika aku ciptakan manusia, sempurnakan ciptanya, sawaituhu, ciptakan dengan sempurna, فَنَفَخْتُ فِيهِ مِنْ رُوحِي, dan aku hembuskan kepadanya daripada ruh aku, rahasia. Nak tafsirkan ruh dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, tidaklah kita boleh membahaskan hembusan itu seperti mana manusia menghembuskan dengan mengeluarkan angin. Laisa kamitslihi syai'. Allah tidak menyerupai apapun daripada makhluknya. Manusia berhembus, Allah juga maksudnya di sini fanafakhtu, saya hembuskan, tapi bukan bermakna seperti mana terbayang dalam pikiran manusia tentang makna menghembuskan yang disandarkan kepada Allah. Ianya adalah rahasia yang diletakkan oleh Allah kepada manusia. Faqa'u lahu sajidin, semua malaikat sujud kepada manusia yaitu Adam alaihissalam. Waktu belum dihembuskan ruh, Adam itu hanya berbentuk sebagai macam patung, berbentuk manusia. Malaikat pun lalu khabar khair, tak ada apapun buat kepada manusia yang sebelum dihembuskan ruh. Bila manusia sujud kepada manusia, bila malaikat sujud kepada manusia setelah dihembuskan ruh oleh Allah Subhanahu wa taala, katanya wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u. Ketika aku hembuskan ruh kepada manusia ini, faqa'u. Dalam istilah bahasa Arab, fa lit-ta'qib. Lit-ta'qib maksudnya segera. Yakni setelah dihembuskan ruh, segera malaikat itu segera untuk sujud kepada Nabi Adam alaihissalam. Faqa'u lahu sajidin fasajadal malaikatu kulluhum ajma'un, semua malaikat sujud illa iblis, kecuali iblis. Di sini keengganannya iblis untuk sujud kepada Nabi Adam alaihissalam menggunakan dalil logik tapi tidak berdasarkan dengan rationality. Ada kalanya orang itu berdalil dengan akal tapi ianya lari daripada dasar logical itu sendiri sehingga mendakwa dirinya menggunakan hujjah walaupun hakikat hujjah itu adalah terbatal terhadap dirinya sendiri. Tak perlu untuk dijawab kalau hujjahnya pun sudah pada awalnya sudah lari daripada dasar rationality. Untuk apa dijawab? Untuk apa dijadikan hujjah? Katanya mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, ditanya kenapa engkau tidak sujud? Kemudian katanya engkau ciptakan dia daripada tanah, engkau ciptakan aku daripada api. Apa kaitan tanah dengan api? Tak ada kaitan tanah-tanah, api-api. Kalaupun ya, apa masalahnya untuk sujud kepada makhluk yang dicipta daripada tanah? Itu Allah suruh malaikat sujud kepada Nabi Adam. Bukan karena diciptakan daripada tanah, karena itu perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Kalau nak dibandingkan perbezaan asal usul ciptaan, malaikat dicipta daripada cahaya, kenapa dia sujud? Kalau diperhatikan masalah asal usul ciptaan, malaikat beza ciptaannya. Malaikat daripada cahaya tapi dia sujud. Kenapa iblis daripada api tak mau sujud? Kalau nak dikatakan api lebih baik daripada daripada tanah, apa neracanya untuk mengatakan api lebih baik daripada tanah? Kalau nak dikatakan kereta dengan kereta dibandingkan, oke, sama-sama kereta. Oh ini kereta sport, oh ini lebih laju, lebih baik. Oh ini kereta slow sikit pasal dah lama, dah tua. Tapi perbandingannya sama-sama kereta. Tapi nak dibandingkan kereta dengan kapal terbang, tak sesuai. Kalau kapal terbang bolang-baling dengan Boeing, samalah untuk perbandingannya boleh. Tapi nak dibandingkan kereta dengan kapal terbang, tak kena sebab alat perbandingannya tak seimbang, tak serasi. Sama juga iblis ketika mengatakan kepada Allah Subhanahu wa taala, aku lebih baik daripada engkau ciptakan aku daripada api, engkau ciptakan dia daripada tanah. Dalil akal yang tak kena kepada rationality itu sendiri karena terbatal dengan dalil akal itu sendiri. Nak bandingkan, biarlah sama-sama perbandingan. Tapi kalau tak sama perbandingan, maka tidak layak untuk dibandingkan. Namun karena sebabnya bukan masalah asal usul, tapi memang karena sombong dan takabur, akhirnya dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala.
Ketika dihalau oleh Allah Subhanahu wa taala, iblis itu tidak menyalahkan dirinya, tapi menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Fahimtum, katanya fabima aghwaytani. Qala rabbi bima aghwaytani. Ya Allah, dia bersumpah ya, karena engkau sudah mencelakakan aku. Aku akan kacau ini Adam dan anak keturunannya. Dia nisbahkan kesalahan itu atau menisbahkan dirinya dizalimi. Dirinya dizalimi. Karena engkau sudah binasakan aku, karena engkau celakakan aku, karena engkau halau aku. Dia tak ingat kesalahannya. Dia hanya melihat karena Allah halau dia daripada surga, yang diingat oleh iblis, diusirnya iblis oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia tidak ingat kesalahan yang dia langgar perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Macam kita punya zaman sekarang ini kan, orang yang rompak tanah Baitul Maqdis itu kan, dia rompak, dia halau, orang Palestina diambil semua, dihalau sekian banyak, lepas itu kita dizolimi, kita diperangi. Ini adalah self defense katanya. Lah awak 70 tahun bunuh bantai orang itu apa namanya, ihsan kah? Awak halau orang, curi tanah orang, bunuh orang, tanpa belas kasihan, hancurkan hospital yang dulu-dululah sebelum kejadian sekarang ini. Awak tak ingat ke dulu sebagai pendatang, tak punya tempat diterima oleh kaum muslimin dan diberikan ruang. Kemudian sekarang nak jadi hero pula. Pencuri, perompak, penindas, nak jadi hero. Perangai yang sama daripada ini makhluk yang pelik ini sedikit. Bukan sedikit, pelik banyak. Katanya sebagaimana engkau celakakan aku, sebagaimana engkau halau aku, maka aku akan kacau ini Adam dan keturunannya. Coba kita pikir elok-elok. Salahnya Adam kepada iblis apa? Tak ada. Nah, Adam cakap kepada iblis, hai iblis kau sujud padaku. Adam tak cakap macam itu. Walau Adam punya hutang kepada iblis yang tak bayar. Tidak juga. Tidak pernah komunikasi pun. Peperangan itu antara iblis dengan Allah. Lah iblis marah pada Adam pasal apa? Tengok bagaimana orang itu kalau sudah terbawa dengan hawa nafsu, dia dah lari daripada segala-galanya. Nak guna akal tak masuk di akal. Nak menyalahkan diri tak mampu, dia salahkan orang lain. Tak cukup daripada itu, bukan Adam yang menjadi korban, bukan pun tak tanggung-tanggung. Nak geram pun, nak marah, nak perang pun lawan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham dong? Kalau akhirnya kata iblis mengatakan kalau dia akan mengganggu anak-anak Adam dengan at-tazyin, dengan menipu, dengan menghiasi amal-amal maksiat supaya dilihat indah, supaya dilihat nyaman. Itu salah satu tipu muslihatnya iblis, ya. Salah satu upaya iblis itu untuk menyebabkan manusia tergelincir melakukan dosa melalui at-tazyin. At-tazyin itu penghiasan. Namanya hias, orang akan tertarik. Namanya sesuatu dihiasi akan menjadi indah. Dan bila indah, maka manusia akan tertarik. Salah satunya, kadang-kadang manusia itu ditipu oleh iblis dengan dihiasi satu harapan yang positif pada amal perbuatan yang negatif. Seperti contohnya yang berlaku kepada anak-anaknya Nabi Yakub alaihissalam. Ketika ingin melakukan pembunuhan kepada Nabi Yusuf, dia tahu bunuh itu dosa. Kan? Apa dia kata? Kita bunuh Yusuf, lepas itu kita taubat. Untuk memberikan excuse perbuatannya melakukan pembunuhan yang itu dosa besar, dan itu keinginan syahwat dan hawa nafsunya karena hasad dengki kepada Nabi Yusuf, dia tahu perbuatan itu dosa. Dia tahu perbuatan itu salah. Dia tahu perbuatan itu dimurka oleh Allah. Mereka bukan tidak beriman, mereka beriman. Tahu mereka itu perbuatan itu salah.
Tapi untuk membolehkan melakukan perbuatan yang salah dihiasi dengan harapan yaitu mendapatkan pengampunan dosa. Kita bunuh saja, lepas itu kita menjadi orang soleh. Kita taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Macam orang disediakan racun dengan obat kepada racun ini, ya kan? Jom kita makan racun tuh. Lepas itu kita minum obatnya. Loh, kalau daripada awal-awal tak minum racun kan tak perlu minum obat. Logiknya kan begitu. Tapi karena ini akal sudah termakan oleh hawa nafsu, marah, dengki, dan hasad dia lakukan. Untuk melakukan pembunuhan, maka dijadikan solusi oleh syaitan. Tak apa bunuh, nanti kamu tobat. Macam sekarang juga, tak apa curi, nanti pergi haji. Tak apa rasuah, nanti pergi umrah. Tak apa buat, nanti kamu sedekah. Tazyinul a'mal. Dihiasi supaya orang melakukan perbuatan dosa, tapi dia dah pikir, aku nak mencuri, lepas itu aku nak taubat. Aku nak rasuah, lepas itu aku nak sedekah untuk bersihkan dosa rasuah aku. Dan seterusnya. Ini bahagian daripada tipu muslihatnya syaitan untuk mengganggu manusia supaya mereka berani melakukan perbuatan dosa. Faham dong? Wahada bahagian daripada tipu muslihatnya syaitan. Kemudian kata Allah Subhanahu wa taala, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Ya, kamu mungkin berjaya dalam menipu anak-anak Adam ini kecuali orang-orang hamba-hamba Engkau ya Allah, kata iblis mengatakan, illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali hamba-hambamu ya Allah yang Engkau pelihara, yang Engkau lindungi, yang Engkau jaga, yang ikhlas ibadahnya kepada Engkau, aku tak akan mampu mengganggu kepada mereka. Di saat Syekh Abdul Qadir Jailani di waktu malam dia berjalan. Kemudian nampak cahaya di atas. Nampak cahaya. Katanya Abdi Abdul Qadir. Hai hambaku Abdul Qadir. Ana Rabbuk. Aku Tuhan kamu. Aku halalkan kepada kamu apa saja yang aku haramkan sebelumnya. Engkau terangkat daripada segala catatan atas perbuatan kamu. Yakni buat apa saja. Hatta yang maksiat, hatta yang haram. Aku Tuhan kamu sudah halalkan segala-galanya. Diambil selipar oleh Syekh Abdul Qadir katanya, ikhsa ya la'in gal. Pergilah kamu wahai yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Zaman kita sekarang orang dia terlintas dalam hatinya sikit suara. Ini dia wahyu Jibril bagi tahu kepada aku. Wa illa lintas sedikit suara dalam hatinya, ini Rasulullah yang bagi tahu kepada aku. Sikit, ini wali fulan cakap kepada aku. Tunggu dulu, mungkin syaitan bisik di telinga kamu. Mungkin iblis bisik di telinga kamu. Jangan sembarangan. Bila tidak jelas jangan menggunakan nama-nama yang besar-besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bila Anda bermimpi sesuatu dan tak jelas, jangan ditafsirkan sendiri. Bila terdengar sesuatu suara yang Anda tidak jelas, jangan ditafsirkan itu suara siapa. Karena mungkin saja suara itu adalah tipu muslihat daripada iblis. Ya berlaku hatta kepada wali kutub seperti Syekh Abdul Qadir Jailani pun juga iblis kacau. Orang wali seperti beliau kena kacau, kita pula tak kena kacau. Artinya jangan mudah untuk membuat satu kesimpulan apa saja yang berlaku. Nampak cahaya ke, nampak apa ke, jangan mudah untuk mengambil kesimpulan dengan penafsiran yang kita tidak jelas. Biarkan hidup di dunia nyata. Yang masuk di akal, bila tidak tanya kepada orang mengerti supaya kita tidak buat kesimpulan sendiri. Akhirnya kita tertipu dengan diri sendiri. Punconya adalah daripada iblis. Iblis itu cahayanya terus hilang. Kata iblis mengatakan, bagaimana kamu tahu kalau aku adalah syaitan? Ya, ini mengatakan kepada Syekh Abdul Qadir. Katanya itu semua kefarduan tak pernah digugurkan oleh Allah kepada Rasulullah. Macam mana boleh gugur kepada aku? Coba kalau kita dengar malam-malam kita lalu kan nampak cahaya. Dengar suara. Wahai wali fulan, namanya dipanggil wali. Besok masuk Facebook, aku dengar semalam suara kan orang panggil aku wali.
Faham dong? Jangan mudah, bahagian dari tipu muslihatnya syaitan at-tazyin, dihiasi. Faham dong? Kalau illa ibadaka minhumul mukhlasin, kecuali orang-orang yang terpelihara macam Syekh Abdul Qadir Jailani. Ketika diganggu, nampak cahaya seperti itu, tak mudah untuk diganggu. Apa sebabnya? Tahu tipu muslihatnya syaitan. Qala hadza siratun alayya mustaqim. Kali ini jalan ke atas aku yang lurus. Di dalam Al-Quran banyak sekali disebutkan jalan yang lurus. Ihdinas siratal mustaqim. Berilah kami petunjuk jalan yang lurus. Kok dalam hal ini bila sebut jalan yang lurus, jalan yang benar, jalan yang hak, jalannya Allah, jalan ketakwaan. Itu semua dinisbahkan kepada jalan-jalan yang lurus. Dikatakan kebenaran itu pada jalan yang lurus, bukan untuk menunjukkan kalau jalan bengkok itu tak baik. Tidak, tetapi ianya kalau jalan yang lurus nampak jelas hala tujunya, depan tuh nampak. Kalau jalan bengkok ke kiri dan ke kanan kita tak tahu apa ada di kiri dan apa ada di kanan. Tapi dikiaskan jalan yang lurus karena jelasnya dan karena terangnya jalan tersebut. Maka dikatakan jalan yang lurus maksudnya jalan kebenaran. Cuma bila di dalam Al-Quran disebut jalan yang lurus, ada ditafsirkan oleh Allah apa itu jalan yang lurus. Ya, jalan yang benar. Apa itu jalan yang benar? Macam mana kita nak tahu jalan itu jalan benar? Dan kalau kita lihat di dalam Al-Quranul Karim, iblis itu ketika ingin mengganggu kepada Nabi Adam dan anak keturunan Nabi Adam, katanya la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Ya Allah, aku akan duduk di jalanmu yang lurus. Allah mahu hambanya di jalan yang lurus. Di situ iblis akan duduk untuk kacau supaya orang tidak lalu jalan yang lurus. Thumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wala tajidu aktsarahum syakirin. Kami akan datangi mereka ya Allah, manusia ini, daripada hadapan, daripada belakang, daripada kanan, daripada kiri. 4 penjuru iblis akan datang, bukan calang-calang nak kacau manusia. Artinya gagal satu pintu dia akan pintu yang lain. Pintu kedua gagal dia akan pintu yang lain. Gagal ketiga dia akan ambil pintu yang lain. Tak putus asa iblis itu untuk mengganggu dan mengacau pada manusia. Yang boleh menggagalkan iblis dalam mengacau manusia, hubungan manusia dengan Allah Subhanahu wa taala. Wallah, kalau kita nak lawan kepada iblis dengan pelbagai macam tipu muslihat yang ada pada iblis tanpa bantuan dari Allah, tak mampu. Kenapa dalam ayat ini iblis itu mengatakan, saya tak akan mampu mengganggu hambamu yang engkau pelihara, yang engkau jaga. Engkau jaga nih yang menyebabkan hamba tadi terpelihara. Adapun kita nak lawan kepada iblis, hai iblis, aku nak gaduh dengan engkau. Dengan cakapnya iblis itu untuk menipu, ramai daripada manusia, hatta yang ahli ibadah pun tergelincir dengan iblis. Kata itu yang kisah Syekh Abdul Qadir Jailani yang saya ceritakan tadi, iblis mengatakan, aku dah sesatkan ahli ibadah ramai 70 daripada mereka sudah aku kacau dengan caraku seperti itu. Ahli ibadah kena kacau juga. Illa ibadaka minhumul mukhlasin, yakni hambamu ya Allah yang engkau pelihara. Demikian keselamatan diberikan oleh Allah kepada hamba-hambanya dengan hamba itu berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat tadi, iblis akan mengganggu daripada hadapan, maksudnya di sini keduniaan. Manusia hanya tengok dunia saja, depan matanya dunia saja. Belakang, akhirat. Lupa akhirat, sesuatu yang diletakkan di belakang itu tak dipandang. Manusia diganggu oleh iblis dengan hadapan supaya melihat keduniaan, belakang supaya tak pandang akhirat. Kanan, perbuatan yang baik ditutup untuk melakukan kebaikan, dikacau supaya tak melihat kepada hal kebaikan. Kiri itu menarik kepada manusia untuk melakukan kejahatan.
Jadi iblis ini mengganggu manusia untuk melakukan salah dan dosa, mengganggu manusia supaya tidak melakukan kebaikan, mengganggu manusia supaya lupa akhirat, mengganggu manusia dengan fokus kepada dunia. Jadi gangguan iblis ini macam-macam. Iblis bukan hanya suruh manusia buat dosa. At least paling tidak kalau manusia tak buat dosa, jangan buat taat. Itu sudah merupakan harapannya iblis. Yani akhafad dararain kata iblis. Yani kalau aku tak berjaya mengganggu manusia berbuat dosa, paling tidak berbuat taat. Itu bahagian dari tipu usul iblis. Contohnya, orang nak buat sholat sunnah, katanya Allah sunnah je. Kamu tak buat pun tak dapat dosa. Syuara syaitan. Kalau kamu buat kan dapat pahala. Mana yang Allah suka? Kamu dapat pahala atau tak dapat pahala walaupun tak dapat dosa. Allah suka kita dapat pahala. Iblis mahu kalaupun tak buat dosa, yang penting jangan dapat pahala. Dan maratib gangguan iblis itu macam-macam. Bila saya sebut iblis dan konco-konconya ya, syaitan yang termasuk. Rabbal alamin ya Rahmanu ya Rahim, salli Rabbi wa sallim ala khairil mursalin.